Hello guys, muni siya si Udit naburos. Problema kaayo guys kay kini si Udit sa ka PWD. Nya iyang bana walay trabaho. Nya naluoy ko ani niya magsigig ana sa balay. Bisa unsa iyang pangayon mga pagkaon ug unsa diya sa nina ako gid sa hatagan kay kaluoy man gyud ko niya. Og giani ko sa ilang balay kana ako'y tuyo nga importante sa iyang papa. Ug mao ni iyang papa naghanyo ko niya nga pwede ba nako i-post kini nga video okay sa iya. Nya luoy kay sila guys, mo ni iyang balay guys. Payag gamay kaayo, luoy kaayo. Lisod sila kaayo guys. Nya kini iyang papa di pud ni makatabang kay lisod sad. Napoy say anak si Udit nga giatiman ani nag-eskwela. Mo nga nihanyo ko sa iya guys nga akong bidyuhan na iyang balay. Kay basin di ay guys na ay maluoy. Mutabang kay problema kaayo guys, inig panganak niya puhon. Nya lisod walay andam. Muni nga anyo nako ang inyong malumunga kasing-kasing kung naamoy ika tabang mga ka-vlogger friends ug naamoy ika dunol bisan gamay na lang tabangan nato si Udit kay ako nitabang ko sa iya tama ra sa mga pagkaon ra ug unsa iyang gikinahanglan pero parte sa mga pinansyal dili ko makatabang kay pobre baya pud ko. Ang ako ikatabang kanarang mangayo siya unsa iyang pangayoon pero nungka sa pinansyal. Muna nga nihanyo ko siyang amahan, luoy man kaayo nya. Pwede ba ato i-post ni basi na imutabang kay pohon-pohon sa iyang pag-anak luoy ba kay siya. Nya ug bahin pod sa ilang dalan guys, grabe kalisod, danlog kaayo. Muna nga nakahuna ko hanyo sa iyang amahan nga pwede ba nga akong i-post kay basin day na ay maluoy. Ni okay siya guys nito ni sugot nya akong i-post luoy kay siya kay naburos nya PWD ba na siya nya wala pa siya na apply sa PWD nya